Neribeke umbeki abanyakonda kurwase county ya Kisii nigo besokire na koraria gutia kubwatrana no mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asoko inekia amagendera beriga kororokana asabamenyi ba Kisii eyamagega iyo gutwara egeikaro na koigwe na chinjira au echo barachi gusira amagendero ase county yigagatio koigwa na babegete ngamono koinekia buna babere ba wakanwa amadeni abonsi gose pending bills unatokumanywa n'umurikeito Josephat Amisi Magayoko bao okungusana ogotambe gati ya ikiombe kilike abanyakonda ime county ya Kisii ne abisi yo mugavana Paul Simbarati nigolitskolia lero ikiombe kike abanyakonda gieso kya nakoralia nganigo kyanyera kobego tugutera ale chitabauti echo magayoko twara chinkwana chabene amono mugavana nabwigo koigwana kubwaterana asengencho yobokoleri we county ya Kisii ndate ko bane kalinga lituko lya lero etuteko tebia abantu ba Kisii bonse bari abamenyi ba Kisii na Kenya ngima intwe bina chi contractor konye tubwate ogwataneka na konene asengenjo ya serikali ya county lakini intuna management ntomere gabana yaito His Excellency Simbarati tukagamba tukajo ni amangana arenge kuri maega makongo arenga mabe tugateba ninga county ne yaito tikatunyia gache ninde namogoko rero muno mungina ese contractors muna management twachamo twabere no mungusana no mono lakini I'm happy as a woman muno mungina munanga ki abantu twaigwana nire munanga kingo koratore gasiamo okungusana noko twaumire mwana inchi pia ameumia kochakira rero tubwaterane muna abamwabo tokore gasi Gavana nere no mogoko munanga kibwanchira nere ngokora tore gasi nere bakoragwa amono munyakiro gobwe kiombe kyo Wilfred Bosire nigo ababwatani abo batebirenga nigo bakorete okoigwana amono mugavana Paul Simbarati ngamba chikoba gwakanwa pending bills chiabo kobabo intwe twekaranzire ne gavana yitu ya Kisii County twaeresanire ayagocha ayagogenda asa magosa aringi aronekanire. We have agreed to one of the nere ngakane pending bills. Ikiatari ko nyara wakana na atuare ikiakoeresa ngakiatakana. Igo omugabano ito Simbarati na anchirana ngakiachaga wakana abanyakonda aba ngora pending bill bakore emeremo no bwa matobuya. Igo mokora lindo ndo ura magabana igo tutatokore emeremo amonere tokine county ito to the next level. Number 1 egera bana gutwaga na pending bills na gutwaji gazi egera abantu baito abana baito barega iga banyaro karaki bagojisukura abantu baranya gusukuru abanyakonda aboni go bagokera okobwatana uko asebo igo batebamba chiko bakwenekia buna banyalire ko bagosirana asechinse mocho bokoleri ime county ya Kisii nionko saba bali bat mutali abali bale members ba minto inga okoigwana nkoro na ndembwango edenira chiakanu nechigasi echichinde chiro nchichyanze ko bangwa chikoru na utaratibu igo gavana nari ntoto agreement inga natagete abanyakonda abasike na inumo musike diogierie media ndirigo chigotokonya devolution yachete abantu bo benefit kuri se county igonko basaba bali bonsi pibono iga mochikotorora tobwata inamo ndoli kogenda kuruta asokoragira esani onye bochore bono iga ngwenda tuli ko maintain tokore miremamo tokore miremo ne gavana yeito Kisii County tobwaterane na masikani abo chingaki echecho nigo omunyakirego oyu Wilfred Bosire arure kurate gochiase bali barachiko bakwongoria kurwase obomo obo banyakonda anko batebiga abantu baminto mokora monto ndebwense gotena seti byo kwana buri abanyakonda se contractors mumanye ngoyo no mouni mbali bagutumika bakonya koegwa handout akonya konya ukura egerara ngarunga kara kirake oyo momo tegerera enero management kuripoteri gataseni kya Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterana Josephat Amisi.